Helo blwyddyn 6. Gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn a bod y rhai sydd wedi cofrestru wedi cael cyfle wythnos diwetha i fynd fewn i'w ysgolion cynradd. Mae yna grŵp o staff sydd yn gweithio'n agos iawn gyda fi a penaethiau blwyddyn i edrych ar ôl lles ein dysgwyr ni. Yn ogystal â hyn, maen nhw'n cefnogi dysgu o fewn gwersi ac mewn grwpiau o gwmpas yr ysgol amserlen ysgol. Enw'r grŵp yma yw'r tîm Bugeiliol. Felly, be am i chi ddod i nabod y tîm? Shwmae blwyddyn 6. Gobeithio bod chi gyd yn edrych ymlaen at ymuno â ni yn tîm Llan yn Langynwyd ym mis Medi. Mrs Mo dwi, cydlynydd anghenion dysgu ychwanegol a phrif swyddog diogelu plant. Fy rôl i yn yr ysgol yw i drefnu cefnogaeth i chi os oes broblem, boed yn rhywbeth academaidd ar lawr y dosbarth neu rhywbeth emosiynol. Gallai drafod cefnogaeth gyda rhieni a gwarchodwyr a chytunodd gynllun i gefnogi chi. Felly, os oes broblem gyda chi ym mis Medi, dewch i weld fi. Helo blwyddyn 6. Mr Rhys yma. Dwi'n swyddog Bugeiliol a lles ac yn rhan o tîm Bugeiliol yma Langynwyd. Fy hoff pwnc i yn yr ysgol yw addysg corfforol. Credaf bod ffitrwydd a chwaraeon yn helpu ni fel person. Dwi'n dwlu ar bildroed ac yn chwarae tu fas. Dwi hefyd yn cefnogi'r tîm gorau, sef Llwybr. Dwi'n helpu blwyddyn 7 yn dyddiol fel rhan o fy swydd. Dwi'n helpu gyda unrhyw broblem ac yn cynnal sesiynau mentora i rai sydd angen rhywbeth ychwanegol. Rhywbeth academaidd neu rhywbeth personol, fi yw'r person sydd yn gallu eich helpu. Dwi'n cydweithio'n agos gyda Mr Tudur i fedru eich helpu chi gyda unrhyw broblem. Diolch yn fawr. Helo, blwyddyn 6. Mrs Lewis ydw i a rydw i'n swyddog lles yma yn Langynwyd. Rydw i'n cefnogi dysgwyr gan helpu nhw i ddysgu strategaethau ymdopi neu i jyst bod yna os oes unrhyw bryderon yn codi. Mae ein lles emosiynol yn bwysig iawn, felly os nad ydych yn teimlo'n eich hun, plis rhowch wybod i aelod y staff mwyn i ni helpu chi. Y hoff pwnc yw celf. Dwi'n credu mae'r pwnc yma yn rhoi cyfle arbennig i ni i fod yn greadigol ac felly'n gallu hybu ein lles. Dwi'n edrych mlaen at gwrdd â chi gyd. Joiwch y gwyliau haf a byddai'n gweld chi gyd ym mis Medi. Fy enw i yw Miss Eris Jones a rydw i'n gweithio fel swyddog lles ac ymddygiad yn Langynwyd. Fy hoff pwnc i yn yr ysgol yw drama. Rydw i'n gallu cefnogi eich lles chi boed yn personol neu yn academaidd. Edrychaf ymlaen i groesawu chi ym mis Medi i dechrau eich taith fel rhan o dîm Llan. Helo, fi yw Miss Griffiths. Fi yw athrawes Tŷ Derwen. Rôl fi yn yr ysgol yw i dysgu dysgwyr ASD draw yn y bas Tŷ Derwen a hefyd yn sefydlu unrhyw cynnal ychwanegol ar gyfer y dysgwyr yn y prif ffrwd. Sut allai i helpu blwyddyn 6? Fi wedi gweithio yma nawr yn bron 6 blwyddyn. Fi'n adnabod y safle, fi'n adnabod y staff, so os chi'n mynd ar goll neu angen unrhyw help, unrhyw cwestiwn, allwch chi gonfi ar y coridorau, neu os ydy unrhyw help o fewn gwersi penodol, allwch chi dod draw i Tŷ Derwen a siarad am y trafferthion rydych chi'n cael. Fy hoff pwnc i yn yr ysgol oedd addgorff. Helo blwyddyn 6, Miss Ryland ydw i. Rydw i'n cynortheydd ASD yn Langynwyd. Rydw i'n helpu plant disgyblion ASD yn y prif ffrwd ac yn y bas yn Tŷ Derwen. Fy hoff pwnc i yw mathemateg a gwyddoniaeth yn penodol ffiseg. Os ydych chi eisiau unrhyw help, pan chi'n dechrau ar eich taith yma yn Langynwyd a chi'n gweld fi o gwmpas, jyst dewch i ddweud helo neu gofyn unrhyw cwestiynau. Fi'n siŵr byddai'n gallu helpu os na wna i ffeindio rhywun sy'n gallu. Mwynhewch! Enw fi yw Miss Llwybr. Rydw i'n cynorthwyydd yn Tŷ Derwen. Rôl fi yn yr ysgol yw i cynnal yn gwersi ac hefyd redeg sesiynau MLD draw fan hyn yn Tŷ Derwen. Dyma sut gallu helpu chi blwyddyn 6 yn y dyfodol. Os oes unrhyw cwestiynau gyda chi, plis der draw i weld fi. Helo na! Fy enw i yw Mrs Thomas. Rydw i'n cynorthwyydd cymorth dysgu. Fy hoff pwnc yw gwyddoniaeth, oherwydd rydw i'n mwynhau sesiynau ymarferol.
Rydw i yma i gefnogi chi gyda'ch gwaith yn y dosbarthiadau. A dyna ni, ein tîm Bugeiliol. Fi'n gwybod fyddwch chi gyd yn dod i nabod yr aelodau'r staff yma yn dda iawn yn eich cyfnod yn Langynwyd, felly mae'n bwysig i chi ddod i nabod eu enwau nhw. Diolch yn fawr iawn, a cymerwch ofal.